Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qulna li sahibika wal imam yaqul yawm al-jum'ah amsi faqad laqad rawahu al-Bukhari wal Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu. Alhamdulillahi rabbil alamin al-qail قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه القويم ودعا إلى الصراط المستقيم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإيا بنفسي بتقوى الله حق تقاته faqad fazal muttaqun. Hadirin jemaah solat Jumaat yang insya-Allah selalu berada di naungan rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Tak henti-hentinya kita panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman dan Islam. Kurniaan yang teramat besar yang Allah kurniakan kepada hamba-hambanya. Semoga kita selalu termasuk yang mendapat hidayahnya serta berada di dalam keadaan iman dan Islam hingga akhir hayat kita. Dan tentunya kita bersyukur kepada Allah atas nikmat nyawa yang masih diberikan kepada kita, sehingga pada kesempatan ini kita masih dapat beribadah kepadanya, mengingatinya serta memujinya. Sebuah pujian hanya layak dimiliki oleh Allah. Alhamdulillah, puji hanya milik Allah. Sesungguhnya tidaklah pantas bagi manusia untuk mengharapkan pujian. Tidak pantas bagi manusia untuk merasakan telah berjasa, kerana sejatinya segala pujian hanyalah milik Allah mutlak semata-mata. Dan kami mengajak diri kami sendiri serta jemaah yang hadir pada hari ini untuk kita terus memperkukuhkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Al-Quran surah Al-Imran ayat yang ke-102. Dan tentunya salawat serta salam semoga selalu tercurah tak henti-hentinya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya dan para sahabatnya. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan sekalian. Seorang anak melihat orang tuanya duduk di atas kursi roda dengan tangannya gemetar kerana terkena penyakit Parkinson. Air liurnya meleleh kerana tidak bisa lagi menelan. Dulu lehernya kukuh, bicaranya kuat, tapi sekarang suaranya merintih perlahan kerana usianya sudah lanjut. Saat itulah si anak sedar
ternyata ayahku yang dulunya seorang jeneral bintang 4, tapi hari ini tidak lagi bertenaga. Dia duduk di atas kursi roda dengan tangan menggeletar, air liurnya meleleh. Dulunya kalau berjalan tegap langkahnya, kukuh. Kalau dia bersuara keras, anak-anak buahnya pula menggeletar mereka menghadapnya. Tetapi sekarang dia hanyalah seorang tua yang duduk di atas kursi roda dengan tangan menggeletar dan dengan air liurnya meleleh. Dia hanyalah selungguk daging yang akan membusuk. Jika ruh sudah keluar dari jasadnya, dia akan menjadi sampan cacing tanah. Foto-foto kenangan dulu pasangan hidupnya, istrinya, sekarang hanyalah tinggal kenangan masa lalunya. Lalu apa yang akan dia bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala? Maka tak lain hanyalah allazi khalaqal mauta, dialah yang menciptakan kematian, wal hayata, dialah yang menciptakan kehidupan. Untuk apa dibuatnya adanya hidup dan adanya mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk melihat siapa yang lebih baik amalnya. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan, hari ini kita tidak duduk di atas kursi roda. Hari ini kita sedang sihat wal afiat, tapi banyak saudara-saudara kita di luar sana yang dalam keadaan sihat wal afiat, lebih sihat dari kita. Kenapa tidak bisa bersama dengan kita hari ini? Kerana mereka sedang musafir. Allah membolehkan mereka jamak takhir untuk solat zuhur. Kerana mereka di luar sana sedang sibuk dengan urusan yang tidak mungkin ditinggalkan. Mereka pun dalam keadaan darurah. Tapi ternyata ada yang tidak musafir, ada yang tidak sibuk, sihat wal afiat. Kenapa mereka tidak ada bersama dengan kita pada hari ini? Ada satu nikmat besar yang dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat istiqamah iman dan Islam. Kerana itu hari ini nikmat besar itu ada dalam diri kita. Kita sihat wal afiat, kita tidak musafir, kita tidak sakit, kita pula dalam keadaan aqil dan baligh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang meninggalkan solat Jumaat 3 kali berturut-turut, tidak ada uzur syar'i kerana menyepelekan perintah Allah, Allah mengunci hatinya, maka hidayah tidak lagi masuk ke dalam telinganya. Inilah azab di atas azab. Kerana azab yang pertama kali itu di dalam hati. Khatamallahu ala qulubihim, hati terkunci. Setelah hati terkunci, wa ala sam'ihim, telinga tersumbat. Setelah telinga tersumbat, wa ala absarihim ghishawah, mata tertutup. Kalau sudah telinga tersumbat, nasihat tak lagi bermakna. Kalau sudah mata tertutup, yang dilihat tak lagi menjadi pelajaran baginya. Itu semua berawal dari hati yang terkunci. Salah satu yang menyebabkan hati terkunci ialah meninggalkan solat Jumaat tanpa uzur syar'i. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, nikmat besar diberikan Allah. Hari ini kita bisa duduk bersama di dalam rumah Allah ini. Iza nudiya lis-salatu min yaumil Jum'ah, bila kau dipanggil untuk melaksanakan salat Jumaat, fas'au ila zikrillah, bersegeralah menyambut panggilan Allah. Wazarul bai', tinggalkan segala urusan jual belimu. Saudara kita yang terbaring sakit di rumah sakit hari ini, sayup-sayup suara azan dari masjid masuk ke telinganya.
dia menonton TV secara live acara solat Jumaat, tetapi saat itu dia hanya mampu terkujur kaku, ruhnya masih ada di jasad, tetapi keluarganya tidak bisa berada di sampingnya kerana security tidak mengizinkan keluarga berada di ruang ICU. Dia duduk di dalam keseorangan. Suara terdengar azan bersahutan, hayya 'alas salah, marilah sembahyang. Hayya 'alal falah, marilah menuju kemenangan. Dia hanya menitis air mata. Kenapa? Kalau dulu waktu sihat sempat menyesali, mungkin penyesalan itu tidak terlalu banyak. Tapi di saat sihat walafiat tidak sempat menempelkan kening ke lantai sujud pada Allah, tak sempat melangkah kaki ke rumah Allah, tak sempat ke masjid mendengar khutbah Jumaat, maka tak ada duka di atas duka. Air mata yang meleleh tak dapat mengembalikan masa lalunya, yang lalu tak dapat diulang kembali. Air mata darah mata menangis, yang sakit tak sembuh, yang mati tak akan hidup kembali. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, penyesalan selalunya datang di akhir perbuatan. Belum pernah orang menyesal sebelum perbuatan berlalu. Selalunya menyesal di akhir. Saat penyesalan itu tak lagi bermakna. Apa kata mereka ketika melihat azab Allah? Rabbana, hai Tuhan kami, ya Rabb kami, abasarna, mata kami telah melihat azab, wa sami'na, telinga kami telah sudah mendengar suara tangisan, teriakan, pekikan di dalam neraka. Farji'na, kembalikanlah kami lagi ke dunia. Na'man salihah, kami ingin beramal soleh. Inna muqinun, kami yakin seyakin-yakinnya. Tapi saat penyesalan itu tak lagi bermakna, kerana dunia tak mungkin utuh semula, kerana sudah menjadi sunatullah yang lampau tak akan kembali lagi. Izas sama'un fatarat, apabila langit terbelah. Wa izal kawakibun tasarat, planet-planet bertabrakan. Wa izal biharu fujirat, lautan diledakkan, diletupkan. Wa izal kubur bu'asirat, semua yang dikubur dibangkitkan dan dipenuhi. Alimat nabsum ma qaddamat wa akharat, disitulah orang baru sedar apa yang pernah aku lakukan. Semua amal kami tunjukkan. Kami datangkan ini amalmu, ini infakmu, ini wakafmu, ini sedekahmu, ini salawatmu, ini bacaan Quranmu, ini zikirmu. Tersenyumlah mata melihat amalnya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sebesar ujung rambut, sebesar telapak kaki semut hitam di atas batu yang hitam, di tengah malam yang kelam, di dalam samudera yang gelap, akan dinampakkan jua pada hari itu segala rahsia yang tersembunyi. Mata akan nampak melihat dengan penglihatan yang nyata senyata-nyatanya. Mulut tidak bisa lagi menjawab. Al-yawma nahtimu ala afwahihim, hari itu mulut kami kuncikan, kerana mulut itu dulu pandai mencari-cari alasan, bersilat lidah, maka hari itu lidah dikuncikan. Wa tukallimuna aydihim, tangan mereka kami buat bicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki mengungkapkan apa yang akan berbicara tangan, apa yang dipersaksikan kaki. Bima kanu yaksibun, semua yang pernah dilakukan di masa lalu. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, berapakah atasanmu memberi gajimu sehingga begitu senang kau tinggalkan solatmu? Apa yang dijanjikan istrimu sehingga kau berikan yang haram kerana nafkahmu? Apa pula yang dijanjikan anak-anakmu? Ayah, kami akan menjagamu di hari tuamu nanti. Belikan kami rumah yang besar, belikan kami kenderaan yang mewah.
nanti setelah hari tua kami akan menjagamu, kata mereka. Tetapi setelah kita tua, dosa-dosa terkumpul begitu banyak, mereka pun meninggalkan kita di rumah orang tua-tua yang penuh dengan kesunyian, hening sepi. Suara cucu tak dengar menangis lagi, kerana mereka pun malu mengakui kita sebagai orang tuanya. Suapkanlah yang haram ke mulut mereka, berikan yang batil ke dalam perut mereka. Itu hanya akan menjadi azab di dunia sebelum hari kiamat tiba. Isma syi'ta, hiduplah sesuka hatimu. Isma syi'ta, apa yang kau mau makan, makanlah. Apa yang kau mahu kerja, kerjakanlah. Fa innaka mayyitun, tapi ingat, kau akan jadi mayat. Kau akan mati. Semuanya akan diminta pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini orang boleh tertawa. Hari ini orang boleh merasa dunia dia punya. Tapi sampai masanya, yang hijau akan berubah menguning, yang kuning akan mati, yang mati akan menjadi debu. Yang debu ditiup angin hampa tak bermakna. Lalu apa yang akan dibawa kepada Allah Subhanahu wa taala? Amal soleh. Kalaulah pernah mulut membaca sepotong ayat sebelum berangkat bekerja, kalaulah sempat masuk ke kamar mandi mengambil wuduk, salat sunat duha sebelum berangkat bekerja, kalaulah sempat ketika duduk di suasana santai membuka handphone, lalu membuka Quran digital sambil melihat beberapa ayat, memikirkan maknanya, mengingatkan kematian, kalau sempat mulut mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Saudara-saudaraku yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, apapun rumah yang besar, megah, semuanya akan menjadi kenangan. Mereka akan menjualnya, membagi-bagikan tanah yang dulu harganya sekaki puluhan ringgit sahaja, sekarang sudah menjadi puluhan juta. Mereka akan membagi-bagikan itu semua kepada ahli waris. Lalu kita hanya membawa 3 helai kain tipis yang tak berjahit, dan itu semua menjadi milik setiap orang dari kita. Kalaulah dulu mereka dididik dengan pendidikan yang baik, di tengah malam mereka bangun, meneteskan air matanya, lalu ia berdoa, Rabbighfirli warhamni, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Seperti titisan embun di tengah gurun Sahara yang panas. Kalaulah sempat mereka berdoa, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, maka mengalirlah udara yang sejuk ke tenggorokan yang kering. Kalaulah sempat mereka membeli makanan, lalu diundang anak-anak yatim, diusap kepalanya, ya Allah, terimakanlah sedekahku ini untuk almarhumah ibundaku, almarhum ayahandaku. Aku tak dapat membalas budi baik mereka. Mereka telah melahirkan aku, maka akan mengalirlah itu sebagai penglipur lara di tengah alam barzakh sementara menunggu akhirat tiba. Kalau mereka dididik dengan keduniawian, dididik dengan kemegahan dunia, disumpat mereka dengan kebendaan, tak pernah diingatkan pada kematian. Ketika kita mati, mereka juga akan mati, perasaan ingatannya pada kita. Paling celaka lagi, mereka mengingatkan kita dengan menghantar bunga-bungaan di pusara, mengingatkan kita dengan pakaian hitam, mereka mengingatkan kita dengan suara muzik, mereka mengingatkan kita dengan memanjangkan foto kita yang besar-besar di dalam rumah. Maka sayang, buatlah sayang yang mengingatkan sesudah mati. Kalau rindu, buatlah kerinduan yang membuat ia akan mengalir sebagai amalan setelah kematian. Iza matal insan, kalau manusia mati,
in qata'aka. Dulu dia rajin membaca Al-Quran, berhenti. Dulu rajin solat tahajud, berhenti. Dulu rajin khatam yang baik-baik, berhenti. Tapi ada yang tetap mengalir. Di antara yang tetap mengalir itu adalah sadaqatun jariyah. Kalaulah sempat membeli nasi, beberapa bungkus nasi diberi makan untuk orang tua di rumah orang tua-tua. Menyuap nasi itu menggeletar tangan mereka kerana usia lanjut, menitis air mata mereka. Kita tidak sedang melihat orang tua itu. Kita tidak sedang melihat orang lain saat itu. Kita sedang melihat potret diri kita 30 tahun yang akan datang. Di mana aku 30 tahun yang akan datang. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati dan dimuliakan. Khutbah Jumaat ini kembali mengingatkan kita, mengajar, merenung bersama. Kita ini mahu ke mana? Di sini untuk apa? Yang kita bawa menghadap Allah itu apa? Apakah nama, jabatan, kebesaran, harta benda ikut menghadap Allah? Tidak. Dia akan menjadi piung-piung kenangan. Yang akan dibawa adalah amalan salih. Makanya kita selalu berdoa selesai wuduk, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, dan ditutup dengan waj'alni min ibadikas salihin. Kerana orang salihlah yang selamat dari kerugian. Yang lain rugi. Innal insan, semua manusia rugi. Yang kaya rugi, yang miskin rugi, yang berjawatan rugi, yang punya anak rugi, yang punya isteri rugi. Tapi ada yang beruntungnya, illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman, wa amilus salihat, dan yang beramal saleh. Itulah orang-orang yang beruntung, karena ia akan hidup di dalam kehidupan yang abadi, membawa iman dan amal solehnya. Saudara-saudaraku yang dirahmati dan dimuliakan sekalian, kalaulah sampai hari ini masih bersemayam di dalam diri kita iman, Islam dan istiqamah, marilah kita jaga dan kita berharap pada Allah husnul zan. Allah menutup usia kita dengan husnul khatimah ketika malaikat datang menyambut kita. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki, kembalilah pada Tuhan Rabbmu, radiyatan mardiyah, engkau reza kepada Allah, Allah pun reza menerima engkau sebagai hamba-Nya. Fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau ke dalam golongan hamba-Ku. Wadkhuli jannati, masukkanlah engkau ke dalam surga-Ku. Saat itu ruh keluar dari badan seperti titisan air di hujung daun yang lembut, menitis menemui penciptanya untuk menerima balasan dari Rabb-Nya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المنذر من الضلالة والجهالة إلى نور الحق والإيمان والهدى وعلى آله وأصحابه الذين هم قدوتنا ولهم الفضل على جميع الأمة إلى يوم القارعة. أما بعد فيا عباد الله فإني
أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم فاتقوا لعلكم تفلحون اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر فقال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك جلالة الملك مولانا الأمين الكريم السلطان صلاح الدين ابن مرحوم سلطان بدليسة wawali ahdi duli yang teramat mulia Tengku Syarafuddin Badlisah Ibni Sultan Salahuddin wa jami'al usratil malakiyah Allahumma waffiqhum lis-sadad wa aslih bihumul ibad wal bilad waj'al at-taqwa lahum khayra zat innaka ra'ufur rahimun jawad ya latifan bil ibad ya arhamar rahimin ibadallah inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة